Halo Unboxers, kali ini kita kedatangan mechanical keyboard dari Rexus, tapi bukan dari Rexus Official Store, saya belinya di tempat lain. Dan ini merupakan Rexus Daxa M71 Classic. Keycapsnya warnanya hitam dan konektivitasnya menggunakan kabel USB Type-C. Box dari keyboard ini berwarna hitam, di atasnya ada tulisan Daxa M7 Classic, begitu pula di samping-sampingnya. Di samping kiri kanan ada tulisan Daxa, dan di samping bawah ada tulisan DX Mini Mechanical Gaming Keyboard. Di bagian belakangnya kita mendapatkan icon RGB, dan di bawahnya lagi ada sosial media dari Rexus, dan di bagian kirinya ada tulisan spesifikasi dan informasi lainnya. Langsung saja kita buka boxnya. Keyboard ini saya beli dengan harga 600 ribuan, kalian bisa cek sendiri di Tokopedia, Bukalapak atau Shopee, serta pilihlah yang ada promo cashback atau gratis ongkir supaya keyboard ini bisa kalian miliki dengan harga lebih hemat. Di dalam kemasannya kita akan mendapatkan buku manual, instruksi penggunaan, dan juga kartu garansi yang masih kosongan seperti ini, dan pastinya keyboard Rexus Daxa M71 yang merupakan tipe keyboard TKL dengan layout 68%. Ini mirip sekali dengan Kudo Arcadia yang pernah saya unboxing di video sebelumnya. Konektivitas dari keyboard ini menggunakan USB Type-C, ada satu port saja, karena di bagian sisi yang sebelahnya ada logo Daxa. Pada bagian bawah, kita mendapatkan ada 4 karet grip di ujung-ujung keyboard dan tekstur bodi bawahnya seperti ini. Selain itu, pastinya kita mendapatkan kabel braided USB Type-C. Panjangnya ini tidak ada informasi baik di kardusnya maupun di buku manual. Buat kalian yang tahu, kalian bisa tulis di komentar panjang kabel ini ada berapa meter. Selain kabel, kita juga mendapatkan switch cadangan sebanyak 4 buah dan juga switch puller aluminium, serta keycaps pengganti tombol escape dan tombol enter yang ada tulisan Daxa. Warnanya merah dan bahannya ABS. Keyboard riser dari Daxa M71 ini bertipe magnetik dan bisa dilepas seperti ini, tidak menyatu pada bodinya. Cara pasangnya pun juga cukup mudah. Terakhir kita akan mendapatkan keycaps puller dengan gagang plastik dan ujung-ujungnya kawat. Cara penggunaannya pun juga tidak terlalu sulit, tinggal menusukkan di bagian keycaps atasnya dan tinggal ditarik saja. Sekarang mari kita nyalakan keyboardnya. Daxa M71 Classic ini memiliki jumlah tombol sebanyak 71 tombol dengan backlightnya RGB yang bisa diganti-ganti. Namun tidak ada informasi apakah ini 16 juta warna ataupun tidak. Dan di bagian sampingnya ada semacam stripe tapi ada lampunya dan bisa diganti-ganti dengan cara menekan tombol FN dan tombol insert seperti ini. Dilengkapi pula dengan tombol Windows Lock untuk mengunci fungsi tombol Windows, dan ini berguna saat kalian bermain game, serta mode Windows dan Mac OS untuk mengganti fungsi-fungsi dari shortcut dan tombol-tombolnya. Daxa M71 Classic ini menggunakan switch brown dari Outemu dengan PCB di bagian bawah switch ini berwarna hitam. Ketahanan switchnya mampu hingga 50 juta kali klik, dan ini sepertinya umum di switch-switch mechanical keyboard saat ini. Efek cahaya yang dimiliki oleh Daxa M71 ini ada 17 efek pencahayaan yang dapat diakses menggunakan tombol FN dan Home atau FN dan N. Untuk mencerahkan atau meredupkan cahayanya menggunakan tombol FN dan arrow atas atau arrow bawah, dan untuk mempercepat atau memperlambat efek cahaya menggunakan tombol FN panah kanan atau FN panah kiri. Jika step settingannya sudah mentok, lampunya akan berkedip-kedip putih seperti ini. Keyboard ini meskipun tidak terlalu tinggi, namun dengan aksen merah di samping-sampingnya membuat keyboard ini terasa lebih tebal. Dan jika disandingkan dengan Kudo Arcadia, terasa lebih tebal memang si Rexus Daxa ini. Tapi ternyata keduanya tidak terlalu berbeda jauh, atau mungkin bisa dibilang sama lah tebalnya. Kelihatan berbeda sedikit mungkin karena angle pengambilan foto dari kedua keyboard ini. Namun kalau ngelihat lebarnya, Rexus Daxa M71 ini lebih pendek daripada Kudo Arcadia. Buat kalian yang penasaran dengan Kudo Arcadia, kalian bisa menonton videonya dengan mengklik link yang ada di pojok kanan atas. Rexus yang sudah ngasih keycaps tambahan untuk tombol enter dan tombol escape yang berwarna merah ini bisa dipasangkan dengan mudah dan tidak merepotkan.
keycapsnya ini menggunakan plastik ABS, namun feel-nya ini beda banget dengan Kodo Arcadia. Dan sepertinya ini kayak bukan ABS gitu loh. Jadi mungkin kalau kalian tahu apakah ini ABS atau PBT, kalian bisa tulis di kolom komentar. Keyboard ini menawarkan dua mode Windows dan mode Mac yang kalian bisa akses dengan memencet tombol Fn dan huruf A atau Fn dan huruf S untuk mengganti Windows atau Mac. Konfigurasi dari keyboard ini bisa kalian atur-atur dengan menggunakan software yang dipulihkan oleh Rexus. Kalian bisa download dan link download softwarenya sudah saya letakkan di deskripsi. Pada software ini kalian bisa mengatur tombol-tombol, makro, shortcut, lighting, gaming mode, dan banyak lagi yang bisa kalian atur. Namun sekilas ternyata ini isinya sama loh, atau bisa dibilang hampir sama dengan software yang diberikan oleh Kodo Arcadia. Pasti isi chipnya di dalamnya ya bisa dibilang sama lah. Hal ini bisa dikonfirmasi karena pada saat saya membuka software dari Daxa ini, yang terbuka adalah tampilan no device karena software dari Kodo Arcadia sedang aktif. Berarti sedang mendeteksi chip yang sama. Daxa M71 memiliki dua mode kerja dan game dengan cara Fn dan Tab untuk berpindah ke masing-masing mode. Dan di makronya menggunakan Fn dan Z atau X atau C, tapi ini hanya ada di mode game saja. Suara dari keduanya kalian bisa dengarkan sendiri seperti berikut, sebelum nantinya kita mendengarkan suara dari Daxa M71 ini. Sekarang bagaimana suara dari Daxa M71 ini dengan menggunakan atau tanpa menggunakan mousepad? Jadi kesimpulan dari video kali ini, buat kalian yang punya uang 600.000 hingga 700.000-an dan ingin membeli mechanical keyboard dengan layout 65 hingga 68%, ada beberapa pilihan. Di antaranya Kodo Arcadia dan Rexus Daxa M71 Classic ini. 600.000 kalian dapat Outemu Brown, keycaps hitam dan plastiknya PBT, kayaknya sih ya. Dan koneksinya kabel, ini ada di Daxa M71. Sedangkan dengan uang 700.000, keycapsnya ABS, tapi ada beberapa tombol yang kurang. Tapi kelebihannya ada koneksi kabel USB Type-C dan Bluetooth 5, kalian bisa pilih Kodo Arcadia. Kalau masih pengen dengan Rexus Daxa tapi yang wireless, kalian bisa membeli M71 yang Pro. Ini Daxa juga, tapi yang tersedia keycapsnya adalah putih dan orange. Terima kasih buat kalian yang sudah memilih video ini dan menontonnya hingga selesai. Kasih komentar aja apabila ada informasi yang saya sampaikan ada yang kurang atau keliru. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa untuk share ke teman-teman kalian dan sampai jumpa di video selanjutnya. Salam.